buongiorno a tutti oggi è il 7 agosto non so non so cosa il mondo mi offrirà non so cosa realizzerò non so ancora quanto vivrò non so neanche domani se ci sarò ma anche se tra dolori delusioni amarezze pianti debolezze amore passione gioia soddisfazione vivrò creerò giorno per giorno un futuro forse ti conoscerò ciao a tutti buona giornata a domani